tro dwytha, mae amrywiaeth o raglenni a sefydliadau wedi dod at ei gilydd i gefnogi unigolion ifanc yn Gwynedd a Môn. Daeth chwyddo lleol sydd wedi gyllido gan Cronfarfor at ei gilydd gyda'r Hwb Menter i ddarparu rhaglen 10 wythnos Mutiny i gefnogi unigolion sydd eisiau cychwyn busnes. Mi gafodd y criw oedd yn rhan o'r rhaglen gyfle i fynychu sesiynau dros gyfnod o 10 wythnos a 1000 o bunnau i ddatblygu'r menter yma. Dros gyfnod rhaglen Mutiny, daeth amrywiaeth o busnesau ac arbenigwyr at ei gilydd i roed yr unigolion hyn ar ben ffordd. Ar ddiwedd y cynllun, mi ddothon ni at ein gilydd i greu digwyddiad oedd rhoi cyfle i'r bobl ifanc gyflwyno i busnesau ar ffurf pitch. Oedd o'n wych bod y rhan o'r digwyddiad o llwyddon lleol a Mutiny. Oedd o'n wych gallu o'n beirniad o'n efo hefyd ei gwir a gallu edrych arno ac astudio eu cynlluniau yn fanwl. Mi oedd y cynllun ar digwyddiad yn llwyddiannus tu hwnt, ond fysa hyn heb fod yn bosib heb y cydweithio brwd o tu ôl i'r trefniadau. Un peth da hefyd ydy'r bod ni wedi gallu cydweithio'n agos iawn hefo partneriaeth, enghraifft, Hwb Mentergarwch, Banc Datblygiad Cymru, rhaglen Mutiny. Dyma bobl ifanc wedi gallu cael profiadau a cefnogaeth gen arbenigwyr i helpu nhw ar eu siwrne i ddatblygu syniadau. Mwyn gwneud prosiect yn un llwyddiannus, dwi'n teimlo bod angen cydweithio efo hynny o bobl sy'n gallu helpu a phosib, mwyn gwireddu llawn potensial y prosiect hwnnw. Felly mae pawb wedi cael budd o gydweithio a beth sy'n braf i weld hefyd ydy bod yr unigolion sy'n rhan o llwyddon lleol wedi cario ymlaen cydweithio dros y cyfnod. Mae'r holl gydweithio yma wedi galluogi i'r unigolion ifanc gael mynediad i ecosystem a gymdeithas eang fydd o fudd iddyn nhw a'u busnesau yn y dyfodol.